jodoh pemberian dari orang tua. Galak bapak alun coba sobasi perak menjadi kuning dek basah puame taseso hati taseso diri pabilo kabe yonan kalape. Biarkanlah kami lapihkan diri dari panjaro rumah tangga. Tiada kasih ju cinta suci samo tak seso dek manimbang raso. Cukui kini rasanya kami menahankan bacando orang sabi dua balain haluan. Galak bapak alun coba sobasi perak menjadi kuning dek basah puame taseso hati taseso diri pabilo kabe yonan kalape. Biarkanlah kami lapihkan diri dari panjaro rumah tangga. Tiada kasih ju cinta suci samo tak seso dek manimbang raso. Cukui kini rasanya kami menahankan bacando orang sabi dua balain haluan.
jadi tak gilo-gilo. Biar hitam tam kulitnya hitam, tapi manis ni sabana manis. Cando gadis India jalannya nana lenggo manggue denai, jadi tak gilo-gilo. Hitam tam kulitnya hitam, tapi manis ni sabana manis. Cando si kulo saka manisnya manyalino manggue denai, jadi tak gilo-gilo. Biar hitam tam kulitnya hitam, manis ni sabana manis. Cando gadis India jalannya nan malenggo manggue denai, jadi tak gilo-gilo. Hitam tam kulitnya hitam, tapi manis ni sabana manis. Cando si kulo saka manisnya manyalino manggue denai, jadi tak gilo-gilo. Biar hitam tam kulitnya hitam, manis ni sabana manis. Cando gadis India jalannya nan malenggo manggue denai, jadi